Başlıyoruz. Yetmiyormuş gibi bir de ses kirliliği yapıyor ha. Tiki. Ömer, bu tuvaletin lambası niye açık lan ha? Bu gerçek olamaz. Ben sonra gelirim. Allah! Tiki görüntü al kaynağım, tiki kaynağım. Allah'ım gözlerimi kesmek istiyorum. Dersten nasıl atıyorduk lan? Amca Ömer'den de hızlı çıktı. Seslere bak birader. Adam klozete bok değil, S-400 mermisi bırakıyor. Ah Kara, dedim sana o kadar acılı yapma şu kuru fasulyeyi diye. Amca çok alev atıyorsan kışa kadar içinde tut. En azından ısırırsınız. Baba, kamera burada kaldı baba. Ne kamerası lan, başlatma kamerana. Yok burada bir şey. Dayı bu sefer de rezil oldum diye sıçmaya başladı. Sülalecek tezekten yapılmış traktör motoru gibiler arasını satayım. Ömer çabuk dersten çık Ömer. Bunu unutmak istiyorum. Bunu unutmak istiyorum. Sarp oğlum lan kendine gel. Bak şu kedi videosu kafanı boşaltır al. Lütfen yardım edin. Oh valla Ömer'in babasının sıçtığını gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem. Ne?